No qab nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam cov txiv, tsoom kwv cov tij, nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus. Hnub no uas kuv kuj muaj lub caij nyoog rov los npaj tau ib zaj me neej neeg los yog sab sij huam ntawm no, yuav muab coj los tham tso plhuav rau saum huab saum cua no. Kuv vam thiab kuv cia siab hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv cov tij, nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus, nej yuav qee lub sij hawm los koom kuv thaum pib no mus txog rau ntu xaus seb kuv ho yuav muab zaj me neej neeg ntawm no tham mus txawv thiab txaus ntshai npaum li cas. Zaj me neej neeg no muab los ntawm ib tug niam tais, uas tus niam tais no yog niam tais Xaiv Kaub. Nws tau muab tham hais tias zaj me no yog tshwm sim nyob rau xyoo 1948 mus rau 49 ntawd. Thaum lub caij nyoog ntawd nws nyuam qhuav muaj li 12 mus rau 13 xyoo ntawd xwb, thiab nws tus niam laus muaj thaj tsam li 15 16 xyoo. Lub caij nyoog ntawd ces 15 16 xyoo ces nws tus niam laus tab tom yog uas nto nkauj kiag lawm ntag, ho nws ces tseem yog ib tug nyuam ntxhais xwb. Nyob rau hauv lawv lub cuab yim neej yog ib lub cuab yim neej uas tuaj qab tsag me ntsis, yuav muab hais lo lus tuaj txhav os, yog leej niam leej txiv kov cov niag quav iab nploos los yog hais tias haus yeeb no los mas. Ces ua rau lawv lub cuab yim neej no thiaj li tuaj qab tsag thiab caum tsis cuag luag tsis xws luag, ua rau nkawd ob viv ncaus yuav tsum tau nyob tom lub luag liaj luag teb los yog hais tias nrhiav noj nrhiav haus los txhawm rau lub cuab yim neej. Ho nyob li ntawm nws niam thiab nws txiv nkawd ces txog lub caij npaj tej teb yeeb tej ntawd ces tsuas yog nkawd mus npaj tej teb yeeb ntawd coj los muag kom tau nyiaj me ntsis txhawm rau lub cuab yim neej thiab ua kom ntau es txhawm qhov txhob laib yuav nkawd thiaj li tau haus kom ib puag ncig rov qab los txog lub xyoo tshiab. Yog li ntawd nkawd ob viv ncaus thiaj li yuav tsum tau sib ua luag mus ua tej niag liaj teb nplej teb pob kws los yog teb txhia laj txhia xwm rau ncig qab zej hauv zos rau txhua txhia qhov chaw. Ces yeej yog ob viv ncaus no ntaus ntej hlo thiab yeej sawv nraim rau lub luag liaj luag teb ua noj ua haus txhawm rau lub cuab yim neej kom tau noj tau haus xws li teb li chaw xwb. Dua ntawd lawm nkawd kuj tshuav ib tug me nus ntxawg uas tseem yau yau muaj li 5 xyoos 6 xyoo ntawd, tseem ua tsis tau dab tsi ces niaj hnub nrog niam thiab niag txiv nyob hauv vaj hauv tsev, taug kev txib hauv vaj hauv tsev xwb hos. Yog yuav mus thaj teb deb ces thiaj li yuav tsum tau nrog ob viv ncaus los yog tias nkawd ib viv ncaus no pw sib ua luag rau tom teb, ua teb tag lawv cov viv ncaus los yog cov nus muag mam li los tsev. Txawm tias nws mus los tsuas yog pais ua lawv luag, nkawd ob viv ncaus no luag pw tom teb xwb, nws yeej tsis tau txawj ua liaj ua teb dab tsi. Vim rau qhov tias nws kuj ho tseem yog ib tug nyuam yaus xwb ces thiab ho kuj ho yog ib tug cov nyuam tub xwb ces kuj yog tsis tau txawj ua noj ua haus npaum li cas. Yog hais tias yuav mus pw tej liaj teb deb ces tus nus no yuav tsum tau ua ob viv ncaus mus ua luag mus thiab. Tiam sis yog tias ua tej niag teb ncig zej ncig zos ntawd xwb ces tus tub no kuj ho nyob hauv tsev kom ob niam txiv laus ho taug kev txib, ho yeej yog ob niag viv ncaus los yog tias nkawd ob viv ncaus nus muag no mus ua ntau xwb. Nyob rau puag pem lawv cov teb nplej pem los kuj yog muaj lawv ib tug txiv hlob thiab ob peb tug yog lawv cov tij laug, lawv kuj ua rau ua ke rau puag pem, tiam sis mas Vim yog lawv yog neeg coob ces lawv twb ho ua dhau thiab lawv twb ho ua tag ua ntej lawm. Tiam sis mas kuv kuj tsis paub hais tias vim li cas lub neej puag thaum ntawd cov niam cov txiv nyob tej zej tej zog los yog hais tias twb muaj luaj muaj av, neeg twb tsawg tsawg kawg nkaus xwb, twb muaj luaj muaj av ntau ntau kawg nkaus los tsis paub hais tias yog ua li cas ho tsis ua liaj ua teb kom ze tej ntug zej ntug zos xwb, es yuav mus ua liaj ua teb deb tag npaum li. Mus ntawm zos mus rau tom teb ces yuav tsum yog li 2 xuab moos ntej rau 3 xuab moos ntej ntawd. Ces yog thaum twg liaj teb nplej teb pob kws tej ntawd fab lawm ces yuav tsum tau mus pw hlo tom teb ua liaj ua teb, kom tej teb tiav hlo mam li tau rov qab los tsev xwb. Ho yog hais tias tseem yuav npaj tom tsev no mus ua es ib tsam rov qab los xwb ces yeej ua tsis tau liaj tau teb los yog ua tsis tau noj li na. Thaum ho ua tau lawm los yuav tsum tau ua txhab nplej txhab pob kws tso rau puag tom teb es thaum twg yuav noj ces mam li mus tom tsev no mus ev xwb. Vim yuav mus tom tsev no mus ev nplej thiab mus ua liaj ua teb tej ntawd los kuj tsis yog ib qho uas yooj yim, yuav tau hla toj roob hauv hav, toj roob siab, thiab hav zoov loj hlob txaus ntshai kawg nkaus li. Tiam sis vim txoj kev ib hnub yuav noj peb pluag, ces yuav tsum tau khwv tas zaj tas zog, ua tas zaj tas zog, yog tuag hnub twg lawm los kuj xam tau xwb. Yog li ntawd lawv cov nus muag dhau mus los lub zoov no los lawv yeej ntshai ces lawv tsis kam tham los yog tias ua suab nrov ntxhe ntws, mus yam ntsiag to dhau mus los los yeej tsis ua li cas. Tiam sis tej laus yeej keev ib txwm hais tias yog hais tias dab mos hlub caum los yog tias txhom neeg thaum twg lawm no ces kom npaj nrhiav cov tog raj xyoob ntev ntev thiab kom haum nkaus yus sab kab caj npab ntawd coj los looj rau yus sab kab tes kom thaum uas tus mos hlub los yog tus dab ev ntoo ntawd los txhom thiab tuav tau yus ob sab tes lawm es nws tseem mus luag ntsia rau puag saum ntuj lawm no ces nws mam li lauj ob sab tes khiav thaum ntawd ces nws luag txaus nws tig los saib no ho twb tsis pom yus ntawd lawm xwb mas thiaj li yuav dim xwb. Ho yog tsis yog li ntawd ces thaum twg tus dab mos hlub no los yog tus dab ev ntoo no txhom tau tus neeg twg lawm ces yeej tsis dim nws tes thiab. Nws luag txaus los nws muab thab txaus ces nws tom qab ntawd nws muab ua txaus li ntawd, nws mam li muab tus tib neeg ntawd tom noj lawm. Yog li ntawd, txhua leej txhua tus dhau ntu kev no yuav tsum tau ev ib leeg ob yag tog raj xyoob kom haum nyias sab kab caj npab nyob rau nyias lub kawm mus los kom ho ntsib tus dab mos hlub no los ho kom thiaj li muaj lub tswv yim no yuav los pab tau thaum uas muaj teeb meem tiv tes tiv taw thiaj li yuav tig tau, yam twg los thiaj li tig tau no. Yog li muaj ib hnub thaum uas lub caij twb muab tej nplej pob kws nthua tag ib lwm los lawm ces tus txiv hlob Ntsuab Txos no txawm mus hais rau nws tus kwv Fuj Leej hais tias seb lawv puas ua dab tsi, yog tsis ua dab tsi no ces kom tso ib tug tub ua nws luag thiab tso sib ua khub tuaj mus saib nplej rau puag pem teb no. Yog li ntawd tus txiv hlob Ntsuab Txos no thiab tus txiv ntxawm tus tub Zeb no nkawd tab sis mas thaum nkawd tuaj mus ncig teb tas thiab ces nkawd txawm hais rau tus niam tais no hais tias kom lawv kav tsij ua teb es tus txiv hlob Ntsuab Txos no nkawd ib txiv tub mus yos hav zoov pw li ib hmos ob hmos nkawd los ces seb tus niam tais Xaiv Kaub no lawv puas tau npaj yuav los mus tsev, yog npaj los mus tsev no los yog tsis tau luag ces kom nrog ob tus txiv hlob thiab tus tij laug, lawv tus txiv hlob tus tub ntawd ua ke los mus tsev. Yog li ntawd, tus niam tais Xaiv Kaub no, nws tus niam laus thiaj li hais rau nws hais tias, thiab nws tus nus nkawd hais tias kom lawv rau rau siab ua teb es yog lawv tus txiv hlob nkawd yos hav zoov los kom lawv ua tag teb tso nkawd yuav nrog tus txiv hlob ntawd los tsev ua ke. Lawv thiaj li tau luag los hla lub hav zoov ntawd. Yog li ntawd lawv thiaj li rau rau siab ua hlob ntuj hlob teb thiab nplawm ntuj nplawm teb ua rau hnub ntawd kiag xwb lawv twb ua yuav luag tag daim teb nplej lawm, tsuas yog tshuav ib qho me ntsis tag kis ua li ib tav tshais ntawd xwb ces twb ua tag daim teb nplej lawm. Ces ho lawv ho yuav mus ua rau nplawm luaj thaj teb pob kws thiab tsam ces ho tsis tau luag, lawm hnub ho tsis tau luag tuaj lawm no. Ho nyob li ntawm tus txiv hlob Ntsuab Txos thiab tus tub Zeb no, nkawd mus plob hav zoov ces tab tom mus ncaj rau qhov uas tus dab Mos Hlub no tshais chaw los mus nyob. Thaum nkawd mus txog ces tus txiv hlob hais rau tus tub Zeb hais tias, wb tuaj txog no lawm ces koj txiav nplooj ub no los thob ib qho chaw los yog tias vov ib qho chaw rau wb tau nkaum nag tsam ib pliag ces ntuj ho los nag li cas. Ho kuv taug lub hav no lawm nrad seb puas muaj tsiaj dab tsi los mus hla qhov ntawd lawm pem lub dawm pem. Ho yog kuv mus zoj tib pliag nrad yog tsis muaj ces kuv rov qab los tso mam los nrog koj ua, thiab vov tsuag tsuag qhov chaw no tso tsam ib pliag tsaus ntuj lawm ces wb mus yos tsis tau lawm. Yog li ntawd, tus tub Zeb no tab tom txiav ntoo ub no thiab txiav nplooj yuav los vov lub tsev. Ho tus txiv hlob Ntsuab Txos no tab tom ho mus ncaj txoj kev los yog ncaj tom qhov tus dab Mos Hlub no nyob thiab ces tus tub Zeb no nws ho txiav nplooj txiav ntoo ub no nrov tij tij toj toj tom no, yuav coj los ua lub tsev no tab tom ua ntxhe ntws nrov ntsha mus txog rau tus dab Mos Hlub no lauj, ces nws thiaj li khiav ntuj khiav teb rig rig ruag ruag los ho tab tom tus txiv hlob ho mus ncaj qhov ntawd thiab ces tus txiv hlob thiaj li hais tias, yog dab tsi khiav los lawm ntag, nws tab tom npaj hais tias tej zaum dab tsi ceeb yuav khiav los thawj ntawm nws, yog tsam yog mos lwj puas yog dab tsi no. Tiam sis mas thaum tus ntawd dhia los ze zus ze zus nws lauj, cas ho tsis yog dhia txawv, cas ho tsis dhia ib yam li tej niag tsiaj plaub txhais tes taw ho nrov txawv ua luaj li, tsis tau hnov dua thiab tsis tau pom dua yuav zoo li ntawd li. Nws thiaj li nraim loo ntawm ib tsob ntoo no dhia tod los no, cas tug niag nqha los ru ho, cas ho muaj ob txhais tes taw khiav thiab qhov ncauj rua ub loj li loj, ob txhais tes los ntev li ntev. Thaum tus txiv hlob Ntsuab Txos no pom dheev li no ces nws thiaj li lem fias tod rov los, thiab yuav khiav los lawm tom tus tub Zeb no tso, tsam ib pliag ces tus tub Zeb no ho tsis paub yuav ua li cas thiab no nws thiaj li khiav kiag ua tus dab Mos Hlub no ntej los lawm. Thaum nws khiav li ntawd ces tab tom ua rau tus dab Mos Hlub pom kiag lawm thiab lauj, ces ob niag sib raws qhov ntawd los rau puag tom no ces thaum uas tus dab Mos Hlub muab tus txiv hlob Ntsuab Txos no caum tau los ces tus txiv hlob Ntsuab Txos rab phom twb khuam hmab thiab ua rau rab phom poob lawm. Ho nws khiav tau los txog ntua ntawm uas tub Zeb qhov chaw nkawd tso hnab ntawd ces nws los ntog kiag rau ntawm ib lub qaum pob zeb los yog hais tias ntawm ib co hmab ntau ntau thiaj los dawm kiag ntog rau ntawd lawm. Thaum tub Zeb pom li ntawd ces tub Zeb thiaj li tig loo los xam tias yog ua cas tus txiv hlob yuav khiav npaum li ntawd los yog nkawj yog daiv dab tsi caum nws, nws yog ua li cas. Nws thiaj li tig loo saib na has ntuj, yog ib tug dab dab tsi ces yuav mus loj siab thiab yuav mus tug niag nqha los ru npaum li cov niag ceg cav cos xwb lauj. Nws thiaj li muab zog rab phom los taw nkaus rau los nws twb tsis tau nta, nws txawm siv nyem nyem qeb. Tam sim ntawd zoj xwb tus dab mos hlub no twb los txhom kiag tau tus txiv hlob ntsuab txos no, thiaj li tuav kiag tus txiv hlob ntsuab txos no ob sab kav npab. Thaum ntawd ces nws tsa suab hlo luag nrov nrov rau saum ntuj ntag lauj. Thaum ntawd ces tam sim ntawd tus tub zeb no los kuj tsis pom qab yuav ua li cas li thiab, nws rau qhov nws tseem yog ib tug tub hluas xwb thiab ces pom tag li ntawd ces nws cia li yoob tag ua tsis tau dab tsi li lawm, tsuas yog ntsia thiab tig saib ntsia lawm xwb. Ho nyob li ntawm tus txiv hlob ntsuab txos no los nws yeej paub hais tias yog thaum mos hlub zoo li ntawd lawm ces yuav tsum tau muab, yog npaj lawm tog raj xyoob ces nws thiaj yuav dim xwb. Thaum zoo li no lawm ces ua li cas los ua tsis tau, nws xav lub tswv yim hais tias yuav los thau nws rab riam yuav los nkaug los nws thau tsis laib li thiab, vim rau qhov tus dab mos hlub no sab tes thiab nws loj kawg nkaus li ces tuav nws ces ruaj nrees npaum li muab nplaum rau tej ntoo xwb. Yog li ntawd tib pliag zoj xwb tus dab mos hlub no luag txaus nws thiaj li tig loo tod los muab tus txiv hlob ntsuab txos no tom kiag ntawm tus tub zeb no qhov muag lauj. Thaum no ua rau tus tub zeb no ntshai heev li. Ces tus tub zeb no yeej tsis nqa cov khoom ntawd li, thaum ntawd nws dab tsi nws mam li tsim dheev los ces nws ntshai heev li ces nws cia li los kiag qhov ntawd los rau, khiav rov qab los rau puag nraum pab nus muag tuaj ua teb, puag sab nraum lawv cov teb nraum no. Thaum uas tus tub zeb khiav los txog nraum no ces ua ntsej muag tuag tag rau cov me nus muag nraum no, thiab ib qho ntxiv los tab tom los hem cov nus muag nraum no ua ib qho rau lawv haj yam ntshai tuaj thiab. Ces kaj ntug tag kis lawv yeej tsis ua, kaj ntug nyob rau tag kis ces lawv yeej tsis ua teb li lawm, lawv tsuas yog pom kev txoog xwb ces lawv twb sib tw khiav los tsev lawm. Yog li ntawd tom qab thaum uas lawv sib tw thiab khiav los txog tsev no, lawv mam los qog qhia rau cov laus tag tom tsev no, ces lawv mam li txhib rau cov hluas thiab cov mus pham uas paub tab nqa phom coj dev lawv qab rov qab mus nrhiav tus txiv hlob ntsuab txos no rau puag tom qhov chaw uas tub zeb thiab tus txiv hlob ntsuab txos no mus plob yos hav zoov tod. Thaum nkawd mus nrhiav, lawv rov qab mus nrhiav txog puag nraud ces nrhiav txog qhov twg thiab qhov twg los tsuas yog pom ntshav thiab tej niag khaub hlab, nws tej niag tsho tej ris lawm xwb. Ces thaum no lawv paub hais tias zoo li no lawm ces lawv tej zaum yuav nrhiav tsis tau lub cev lawm, tsuas yog lawv cia li rov qab los tsev xwb. Dhau ntawd los lawv thiaj li tos kom txog hnub txog nyoog uas zoo tso plig ces lawv cia li mam li muab tus txiv hlob ntsuab txos no tso plig thiab ua ib lub ntees loj thaum kawg rau nws li ntawd xwb. Thiab tom qab ntawd los ces neeg cia li ntshai thiab cia li tsis kam mus rau sab puag nraum qhov uas tus txiv hlob ntsuab txos raug tus dab em ntoo los yog tus dab mos hlub no muab txhom tom nraud. Thiab lawv cov teb nplej thaum uas lawv ua cim ntawd los lawv tsuas yog pais ua tag li ntawd ces lawv muab nyuj muab nees coj mus thauj tag los rau tom tsev no. Thiab lawv cia li tsis mus ua teb nyob rau sab puag nraum uas muaj tus dab mos hlub puag nraud lawm. Lawv tsuas yog los ua teb ncig vaj ncig tsev los yog tias ncig ntug zos puag tom no. Kuv ib tsoom me phooj ywg, zaj me neej neeg no ces kuv muab tham ib ntu luv luv no coj los tso rau saum huab cua no rau ib tsoom me phooj ywg tau los koom kev lom zem thiab mloog laug lub caij lub nyoog nrog kuv Hmoob kuj dab neeg xwb. Txawm kuv Hmoob kuj dab neeg ho yuav muab tham tsis tau zoo li kuv ib tsoom phooj ywg nej lub siab xav los ho thov zam lub txim pub thiab.